Oi, cén chaoi a bhfuil sibh lads? Tá súil agam go bhfuil sibh go maith. An Aoine atá ann, táimid réidh don deireadh seachtaine agus táimid chun tús maith a chur leis an lá. Beidh Rex ar na decks agus tá mé chun amhrán iontach iontach maith a chasadh daoibh. Is saghas anthem na scoile é, it's the school anthem agus glaoitear, cén t-ainm atá air? Tar Abhaile agus is breá liom é. Céard é? Chum mise é agus chum Mister Rooney an ceol leis agus rinneamar é cúpla bliain ó shin agus is anthem mór millteach é don scoil so caithfidh tusa bheith ag canadh go hard, go hard, go hard, really, really loud, I want everybody ag canadh sa rang, sa bhaile, sa teach, aon áit a bhfuil sibh, bí ag canadh agus tá súil agam go bhainfidh sibh taitneamh as. So, bhfuil sibh réidh agus cuirfimid tús leis an amhrán seo Tar Abhaile. Advenientes spiritus vehementes, ubi erant sedentes, Alleluia. Téigh, ná téigh ar strae. Dúirt bean liom go ndúirt bean léi. Gach duine le chéile anois. Os ceann, os ceann, baile na mban. Lámha suas san aer. Tar abhaile we'll paint the town. Do Bhliain na Gaeilge. We'll paint the town. Pobal na hÉireann ar fud an domhain. Gach duine le chéile. Os ceann, os ceann. Lámha suas. Baile na mban. Tar abhaile, we'll paint the town. Ah, iontach. Sibh ar fheabhas. Ah, is breá liom an píosa seo now. Ar an guitar. Do Bhliain na Gaeilge. We'll paint the town. Pobal na hÉireann ar fud an domhain. Gach duine le chéile anois. Os ceann, os ceann, baile na mban. Tar abhaile, we'll paint the town. Ah, is breá liom an t-amhrán sin. Ok, sin é. Ah, tá sé tosaithe arís, stopaigí! Stop é sin. Ok, agus mar, níl fhios a'm an bhfuil tú in ann é seo a fheiceáil ar mo T-léine, b'fhéidir go bhfuil sé bun os cionn, I think it might be back to front, but it's do thír, your country. Do theanga, your language. Do rogha, your choice. Yeah, cad é do rogha? Bhfuil tú chun é a labhairt? Are you going to speak it? Labhair é, fanfaidh sé beo. Tír gan teanga is tír gan anam. A country without a language is a country without soul. Ok, fágfaidh mé sibh, bíodh deireadh seachtaine deas a'd agus feicfidh mé sibh maidin Dé Luain.